Beri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu 2 6 hari bulan 8 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Isu bekaul hak enggau bidang kuasa Sarawak ngena enggau ngurus ke tanah ba pelantar benua udah tembu. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah perkara nya udah dipersetuju ke Maya Aum Kaunsil Energi Menua terbercermin ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim Minggu Siti tu tadi. Ku ia seriris ngau Akta Pelantar Benua 2009, Pelantar Benua nyekau menyentuk ke 200 batu nautika lalu ia nak ulih ngerugak kuasa ngau bidang kuasa ke bisik ba negeri. Heavy boundary yang tidak boleh ditukar, you have to respect that. So we argue on that last sentence. You must not touch on the right within the boundary of the state. Jadi Alhamdulillah kita telah beres masalah itu. Ia maksud kerja tu maya pengerami Haiti Upis Premier Sarawak di Kuching. Berbangunnya bab pengerami kebukai, Dato' Patinggi Abang Johari madah ke bak timpai Sarawak dekat nyagu ke pemansang ekonomi ke deras lagi, perintah dekat terus ngelatih ke teknologi gaduang ngau renewable energy kena nyaga mayuh macam bio ke bisik di Sarawak. Berjakuk maya berjadi ke Kongres Herpetologi Sedunia ke-10 di Kuching, Premier madah ke dunia jam ke diatu betapik ngau pemar nur mutar ke isu ubah iklim. Berduduk harinya Sarawak bisi langgur ti besar kena berjalai ke pengawalnya kelebih lagi hari tinggal mansang ke energi alternatif ke jauh meruan serta nadai meri pangkak ke enak manah ngagai rampak benua serta mayuh macam bio di benua tu. Nambah kenyak Sarawak endang sigi kaya ngau mayuh macam bio lalu saintis ari mayuh bengkah agensi baka Upis Kampung Sarawak, Sarawak Forestry Corporation, Institut Kepelbagaian Bio ngau Institut Mulai ke Pemanah Biodiversity ngau rampak benua Universiti Malaysia Sarawak Unimas udah mujur ngerikut ke lebih 100 bangsa jelu ngau utai tumbuh baru kenyau hari 20 tahun ke udah. Pihak megak 12 bangsa pamak baru megak udah disurat. Kongres ti diatur belabuh hari kemari nyentuk hari lima tu enang dikena nyediakan pelasan ngagai penyerta berjurai ke isu tau ke perkara pemansiak ngau nyaga jelu amfibia serta reptilia. 1,400 penyerta kenyengkaum saintis, pakar biologi, amfibia ngau reptilia hari 70 buah menua bisik nguluk kongresnya. Pengeransiang Perintah Sarawak ngemansang ke kandang menua pesisir terus nyadi agenda besar kena nentu ke rakyat di menua pesisir ngasai ke pemansang ti sama ngau kandang dur kebukai. Menteri Kerja Raya Dato' Seri Alexander Nanta Linggi madah pengeransiang Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngemansang ke menua pesisir oleh dikamat ke ari penumbuh agensi pemansang Ulu Rajang Urda. Kuia pemansang di Ulu Rajang nyentuk ke Kenawit diperhati ketusah di Kemansang, tang ari pengeransiang Premier pemansangnya ulih diasai ke sidak ke dia bandurnya. Mayuh macam pemansang ulih dipedak sekali ke ia udah dipejalai tau ke benung dekat digaga. Ngaunya kena ngemudah kagi pemansang tu dipejalai, mensia mayuh ke diau di menua pesisir berjalai ke tangkup pengawak ke berguna, ari temeri kerjasama ngagai perintah. Ia maksud ke jaku tu maya pengerami tuai begulai ngau rakyat ba rumah Robert Nangas Batu Batarajang Kapit. Pengawak nyerah ke 3 buah mesin hemodialisis ba Hospital Betung serta belak siti mesin ngagai Hospital Seratuk ngau klinik pengerai debak dikarap ulih meri penguntung ngagai sidak ke sakit tungkul sengayuh. Menteri Pemansang Induk Anak Mian ngau Pengelantar Raban Bangsa Dato' Seri Fatimah Abdullah Madah atur tu dipejalai kena nambah ke pemayuh mesin ke endang udah bisik berindik ari orang ke sakit berperubat ngena mesin ba 3 fasiliti pengerainya ke majak nambah. Mesin tu megah dikena nganti mesin ke lama serta udah jai kelimpah penyuah ke ngena mesinnya ke tinggi. Kuia Siti mesin ke berega 41,150 ringgit tu boleh dikena 5 nyentuk ke 6 ikut orang ti diperubat. Dato' Seri Fatimah berjaku maya pengawal nyerah ke mesinnya baru inisiatif bantu khas pesakit tungkul sengayuh di Debak. Sandar komi tu se bau nu bauku jadikan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya Di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalai. सद्भाव की हवा बह रही है. Betemu baru. Sarawak empai nyapai 100% anak mit boleh pelajar prasekolah bak tikas ti pemandu tinggi. Sampai Menteri Pemansang Induk Anak Mit Ngau Pengelantar Rabat Bangsa, Datuk Rose Yunus Mada berpelasar kerikut semina 98.71% anak mit tahun 1 bisik kalak masuk prasekolah Ngau Tadika. Ku ia tu ketegal nyangka basikal landur di ulu sungai nada nyediakan pelajar tumbuhan amit baka tabika baru upis pemansar rabat bangsa kemas tau ke tabika perpaduan baru upis penyeraku bangsa. Ngaunya upis menteri tu dah berjalan ke sekadar inisiatif nyingkau mengada ke kelas pelajar tumbuhan amit baka sedidik bandur ke jauh-jauh. Pelajar tumbuhan amit berguna sebedau sikut-sikut amitnya tamak ngagai tahun 1. Datuk Rose berjakuk bunyinya lebuh berjadi ke pesta makai tahun Kedayan di Kampung Tegarai Limbang. Palan mulai ke pemanah dalam komuniti PDK di Sarawak oleh ngenatai ke peminta nguliah kebergunaan PDK ke dipenggik Sidampu Ari Upis Pengintu Pengelantaraban Bangsa JKM Sarawak. Sampai Menteri Pemansang Pengelantaraban Bangsa Datuk Muhammad Razi Sita Madah peminta ti diterima sidak dekat dibaik ngagai Upis Menteri ti Bekaul bak renggat perintah besar. PDK ini ada di bawah federal matters lah. Yang mana bidang kuasanya di peringkat kerajaan pusat, dan kita di peringkat Sarawak melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat turut bersamalah membantu menguruskan urusan berkaitan dengan PDK di seluruh Sarawak. Dan pada asasnya kebanyakan semua PDK ini dia menumpang dan menyewa di bangunan-bangunan sama ada bangunan persendirian, perumahan dan sebagainya lah. Ia dirandau pengarah berita maya program outreach Santuni Community Poskom Bak Balai Mensia Mayuh Medamit Limbang. Program Rekalibrasi Tenaga Kerja RTK 2.0 agi diatur di Sarawak nyentuk ke 31 bulan 12 tahun tu. Direktur Imigresen Sarawak JIMS Abdul Halim Abang Naili bak penerang berita madah nakak kediatu JIMS udah nerima pemintaan register 11,796 ikut orang hari pengaji bak mayuh bengkas sektor di serata Sarawak. Hari pemayuhnya 8,963 ikut bising agak verifikasi biometrik rakyat hari menua luar tidak tai nadai pemendar atau ke parti bak bagi penerit adat imigresen. Gaunya JIMS nangkan semua pengaji ngopati ke bedau datang ngagai verifikasi awak ke boleh nembuk ke proses RTK 2.0. Tung ambil ke pengaji ngopati diberi surat pengesahan kedang uliah ke pas temuai gawat sementara PLKS. JIMS nyemetak madah ke sidak nadai madu ke siapa-siapa orang luar ke surat pengesahannya serta minta pengaji ngadu ke perkaranya terus bagi penerit adat imigresen. Program rekalibrasi ianya siti hari program khas kena meregularisasikan parti di Malaysia nya di pengerja pengawal menua luar tisah oleh pengaji kepatut berpanggai ngau atur ti udah diletak perintah. Mensia Mayu kediau di Peliliah Benua Kenawit di Peransang Bambi Uliah ngenak palan sebaran penerang nasional tau ke Nadi ke Bisik Bas Kedandur di Peliliah Menuanya. Komanager Nadi Rantau Kemidiang Siti Hashimah Hassan. Palan Nadi ukais minatnya dia ke servis internet kena ngisi peminta pengawal puang tamegak nyaup komuniti ngelaku ke serta nyual produk sidak kena nambah ke pun penatai belanja. Berjaku bab program kenali Nadi bak rumah Joseph James Rantau Kemidiang yang madah kepala Nadi Rantau Kemidiang yang nyak Siti Ari Palan Besai ke Bisik Bakanam Peliliah Menua Kenawit. 5 buah palan Nadi kebukai yang nyak bak Pasar Kenawit, Macan, Kampung Muhibah, Nanga Tada, ngau Nanga Ngungun. Berbangunnya Siti Hashimah madah ke Nadi megak udang angkat ke pemanah servis yang nyak bisi nyual stem pengumpul cukai ke sebedau tu semina boleh dibeli bak post office. Program Kenali Nadi iya nya siti ari tusun program ke dipejalai Opis Pemanah Japan Pelilih Menua Kenawin ba program Jiwa Komuniti Madani Rantau Kemiding ba Rumah Joseph James, Rantau Kemiding Kenawit. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu, Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Nyadi ngau tu aku, Bumawian madah kediri mupuk dulu.